við erum bara að byrja þér. Já. Við erum að tala, því þú veist að tala við Ester, kærastuna mína. Já. Og þú sagðir að þið eruð með margt sameiginlegt í ykkar kortum, eða? Já, hún naut og þú ert með tilfinningar í nauti. Þannig að já, svo var ég að segja það sko að þú ert með Venus í sportrika og hún með Venus Plútó sem að fyrir ykkur bæði kærleikurinn svona transformativ, samskipt eiginlega til sálarins þroska. Þannig að þú hefur ekki áhuga á yfirbúrslegu samskiptum, það verður að snerta svona kvikuna, sko. Hvað það? Því þú sagðir að við vildum að sambönd væru erfið. Ég hef svolítið alltaf verið þar, sko. Ekki... Það að þau verða að snerta á kvikuna. Já, einmitt. Sko, það eitthvað svona yfirbúrslegt, sko, jú, við erum í samskiptum og svo segjum við, sko, hvað við hafa í matinn og eigum við að kaupa nýjan bíl eða ekki kaupa nýjan bíl og eigum að fara til tenni eða eitthvað svona og jú, þú veist, maður þarf að eiga bíl og kaupa í matinn og allt í lagi að fara til tenni annars lagið og þú ert alveg til í þetta en svo kannski eitthvað svona undirliggjandi issue eða eitthvað mál sem að kannski tengist eitthvað psykologist í benskunni eða einhver vanlíðan og þá hefur manneskja sem hefur áhuga á samskiptum út á sálarins þroska vill fara þangað. Sko hefur svona þörf fyrir að fara þangað og það er skrítið að segja þú vilt erfið samband af því að þú vilt ekki rauninni erfið samband, þú vilt að það sé tekið á raunverulegum málum. Já, það ekki líka svolítið þannig með þetta og þá verða samband erfið. Í gegnum erfið sambönd þroskast maður. Þú veist, það ekki, maður á ekki að vera að leita að erfiðleikum per se, en oft það náttúrulega samt þannig að, þú veist, til þess að, þú veist, bara triggerarnir manns koma upp á yfirborði, þá þarf... Ef við viljum sálarna þroska, þá verðum við að tala um sannleikan. Ég var eins og að vinna með manni sem að sagði mér ekki satt. Mér langaði til að vinna með honum áfram. Mér þótti mjög vænt hann, en hann sagði ekki satt og gat ég ekki unnilengu með honum. Af því að ef þú segir ekki sannleikan, þá þroskast ekki. Og sannleikur getur verið óþægilegur. Sannleikurinn gagnvart þér, Sölvi, að þú ert bomaður með tungli nauti. Þú ert klofinn. Þú þarft öryggi, en þarft frelsi og þetta skapar átök og erfiðleika. Þú ferð þarna til tenni með kærustunniðinni og þið eru búin að vera að slappa af í viku og þetta voða næs og þá verður þú órólegur og þarft að brjótið upp og þá segir hún hvað að þér? Já, ég meina minn en viku. Við hefum nú reyndar ekki verið á tenni saman, en við hefum búin að vera sko, saman eins og á Zanzibar, sko. Já, 3 vikur eða 3 daga. Og ég man eftir einu svona augnabliki þar sem að hún þar sem hún segir, hvað myndi maður þurfa að gera til þess að lífið manns væri bara svona? Og þá segi ég mitt, þú veist, já, þetta er æðislegt, þetta er búin að vera rosa fínir dagur hjá okkur, en ég get alveg sagt þér, sko, að ég er ekkit klár í eitthvað svona pensjónista líf strax, sko. Ég, sko, þú veist, ef ég á að njóta þess að vera á Zanzibar og geta verið bara, þú veist, einhvern veginn að labba í sandinum og njóta þess að vera í sólinni, þá þarf ég, sko, að vera, ég er með einhvers konar mission í lífinu, sem ég þarf að vera að vinna að og svo líka bara þarf ég að hreyfa líkamann, hreyfa orkuna. Þú ert bámaður, þú ert þekkingar ferðalangur. Grunn tilgangur þinn í lífinu er að ferðast til að afla þér þekkingar sem þú síðan miðlar áfram til annara. Það er það sem þú ert. Já, ég meina áhverð það það. Þú hittir nú hópin okkar daginn, strákana sem ég er með í svona mastermind-hóp og það var svo áhverð, þú voru að gefa okkur öðrum feedback og feedbackið vísu ég elstur en þeir voru allir tala þú veist, það er svo mikil viska og þekking og þú hugsa maður er ekki meðvitaður það sjálfur en þú veist, kannski það nákvæmlega það sem maður er búin að vera að gera allan tíma, það er að reyna að klessa á veggi og gera erfiða hluti til að ná í þekkingu svo maður geti síðan miðla þekkingunni. Þú er allavega verið það í miðlun þekkingar og svo er þetta í sjöttahúsið þannig að mesti áhugin er svona tengið síðan heilsu í rauninni, heilsumálum og svona að fullkomna persónleika. Sjöttahúsið í stjörnuspeki vettvangurinn það er kallað hús nemandans, the house of the disciple. Þannig að þú ert svona nemandi í lífinu. Þannig að þú veist sko
einhvers konar farandmunkur sem hrifinn á konum, sko. Nei, en farandmunkur sem hrifinn á, hvað þetta vel orða? Já, það það sem það En þú hvað með mitt, ég ætla að, ég fekk þig til þess að tala svolítið svona, þú veist, heimurinn og krossgötum. Já. Það fyrirlestur sem hún að halda og ég sá, hann Bergþór Másson, annara skoðanabræðurum, ég sá að hann var á fyrirlestri og var að deila glærunum á Instagram og þetta kveikti strax í mér, sko, mér finnst þetta svo áhugavert. Og en ef við erum að tala aðeins í byrjun áður en við förum þangað þetta með stjörnukortin og þú veist, hvað myndir þú segja manneskju sem í grunninn einhvern veginn samkvæmt stjörnukortinu, en síðan kannski hún búin að vera borða rosalega óholla mat og keyra svo út í streitu, getur þá ekki verið þú sér komin dálítið langt frá því sem þú ert í raun og veru og þá þurfur að byrja á að laga líkamann og ná jafnvægi til þess að geta tengst því sem þú raunverulega ert. Jú, sko, ég er búin að vera með engatíma síðan 1. júlí 1981. Í 43 ár ég búin að vera vinna við þetta. Og grunnfrasin, einn frasi, lífvera staðsett í réttum jarðvegi blómstrar. Og maðurinn náttúrulega gífurlega fyrtur. Og í mínum huga heilun að fara þá tilbaka í upprunnan, hver þú ert. Eitt sem að mér finnst mjög leiðilegt í sambandi við nútíma, og okkur mennin, við erum alltaf að keppa og í þeirri merkingu að ég með eitthvað og þá það rétt og þú ert með þitt rangt og í mínum huga stjörnuspeki að það að greina og vinna með orku. En það eru margar aðrar heilsustöðir. Við þurfum að taka mataræði og næringarfræði og við þurfum að hreyfa okkur. Þannig að það eru svona 3 eða 4 orkustöðar svona undir, þannig að þetta einn fótur undir borðinu, sko. Það eru 4 fætur undir borðinu. En já, þannig að við þurfum að gera þetta allt, við þurfum að fara tilbaka en yfirleitt oft þjáning okkar svo að við erum komin á aðal hætturnar, óvinir sjálfsþekkingar eru þóknunar og viðurkenningar þörf. Ég breyti mér til að þóknast þér. Já. Þú ert yfirmaðurinn í fyrirtækinu og ég horfi að þig og ég fatta að hann vill ekki að ég klæði mig svona, þannig ég verð að klæði mig öðruvísi. Hann á móti því hann hefur gaman að því yfirmaðurinn að halda svona partí þar sem að fólk fæ sér bjór saman og fer í darts til þess að þjappa þjóknum saman og ég hef nú aldrei drukkið þannig ég fer og fæ mér bjór með til að falla í hópin, sko. Þannig ég fer að gera alls konar hluti, við förum að gera alls konar hluti til að falla inn í hópin og tínum okkur sjálfum leið. Finnst mér þetta náttúrulega bara alheims fyrirbæri, en kannski sérstaklega á Íslanda því þetta lítið samfélag, að þessi svona meðvirkni og að þóknast öðrum. Þetta allstaðar, klárlega, en mann finnst kannski svo að sé pínu svona ykt á Íslandi. Ég tek eftir við þig, sko, þegar eins og núna þegar þú hittir kærustuna mína þá þú fetar mjög vel, þetta svona, ef maður væri í þessari svona, á öðrum pólunum væri geðjun eða agreeableness og hinum svona eitthvað að vera disagreeable, sem þá, þú veist, þá getur þú sagt, það eitthvað svona, þegar þú segir við hana, já, þú getur bara verið bölvu tík, og þá svona, þú veist, þá hugsa maður, þú ert að taka smá séns, þetta myndi fara öfugt onni hana, en ég hef tekið eftir í nokkru sem þegar ég hitti þú og séð tala svona um fólk, að þetta fer mjög vel í fólk, af því það eitthvað hressandi við að þessi gæi, hann bara að fara að segja mér hlutin sem ég kannski endilega vil ekki heyra. Sko, ef maður segir sannleikann og hann kemur frá vinsemd. Einmitt. Og ef maður segir brandara sem eru ekki svona lítillækandi, þannig að þá kemst maður, þá má maður allt. Þannig að í rauninni grunnatriði í sambandi við og líka að það sé engin svona manipulation á bakvið þetta. Þá má maður allt, en svona allt stjartspekilega séð, þá ég með hugsun í hrúti, eldur, og ég hef gaman að skjóta, ég hef gaman að fá smá eld. Ég bara leiðist, sko, ég get ekki verið á einhverjum fyrirlestri og það einhver rosalega klár, ná ekki við glerur að sína einhverja glærur og svo var þarna ný könnun þarna og þá kom í ljós að 9%
voru sem að borðuðu ost, sko, en náttúrulega á móti kemur að 7% borðuðu ekki ost og þá verðum við nú að horfa á það öðrum augum og svo situr svo dránar þetta í 45 mínútur og maður verður ofboðslega syfjaður, skilur. Ég er nefnilega tengja alveg þetta, en ég er svona, það er alveg svona meðvirkni strengur í mér, ég vil að fólki líði vel og ég er svona diplomati, en þegar ég sé, þá segja svona, það er, þú veist, stundum leiðist manni leiðist þegar að samskipti verða of mikið svona agreeable og þetta er einhvern veginn svona, ég veit ekki, þetta verður of mikið svona geðjun einhvern veginn. Sko, þetta er lykillinn, þú mátt alveg skjóta, þú ert eldur, þú mátt alveg skjóta, sko, þú ert náttúrulega rísandi krabbi, þannig að þú ert Hlærð? Já, ég ætlaði ekki að segja þetta. Sko, í framkom ertu bölvaður aumingi. Sko, hvernig er í bölvaður aumingi í framkom? Þú ert alltaf vælukjói, skilur þú ert þú vilt og þú ert vatn í framkom, þú ert svona tilfinninga, þannig að þú vilt ekki særa. Mjög mikið, sko. Þannig að það er svona nærgætni í sambandi við framkomu. Ég er ljón í framkomu, þannig að ég vil hafa gaman. Það halda allir að ég sé voðalega leiðilegur, sem þekkja mig. Þú ert mjög skemmtilegur. Já, ég er það, en halda ég sé allt öðru vísi. Ég er búin að sjá þig nokkur sko, innan annað fólk og það er mjög fljótt komin hlátur af því að þú ert að skjóta og svona, þú hressir stemningun í herbygginu. Það verður að vera gaman. Ég er sammála því. En já, sko... Bölvaður aumingi í framkomum, þetta er svakalegt. Já, sko... það er neikvæði spírall. Jákvæði hliðin er að þú þorir að sýna tilfinningar. Já, ég meni, ég hef hugsað eins og núna, nú er ég að vinna við þetta að gera þessi podcast til dæmis, að þá held ég að fólki líður vel nálægt mér, sem þýðir það að ég næ hlutum upp úr fólki og samtölum verða einlæg, en svo einmitt er ég að horfa eins og Stefán Einar á Morgunblaðinu núna, hann er að vinna mjög mikið með disagreeable, hann er að taka stjórnmálamennina og hann er búin að fá á sig mikið skít fyrir að hann sé svo dónalegur og ókurteis, en ég hef gaman að þessu og þá rifjast upp fyrir mér að það var gott fyrir mig þegar ég var sko í hefðbundnu fjölmiðlunum að grilla stjórnmálamennina, þá fékk ég að sýna hina hliðin á mér, sem er að þú veist, það er eitthvað hressandi við samtal það sem er bara verið að spurja óþægilega spurninga og hinn getur þú skotið tilbaka og því svona einhvern veginn farið út úr þessu komfortzónu að allir þurfa að vera svo næs. Sko, þú ert komin út í andlega geirann og inn í svona herri vitund og tíðni og allar þessar pælingar og að gauga sálina og hreinsa til og svona. Og þá því fylgir oft svona einhver helgisleipi. Ég er ekki að segja að þú sért með helgisleipi. Nei, skil nákvæmlega hvort það. Ég er að segja sko að fólk haldi það að því að ég er orðin eitthvað voðalega andlegur að þá megi ég ekki hafa húmor. Bara sammála. Og sko, þannig að húmor er í rauninni nauðsynlegt fyrirbæri og skemmtilegt en sko Donald Trump til dæmis, ef við tölum hann hefur engan húmor. Bara það er ekki til í honum neitt húmor. Hann er samt með svona instinkt, sko, stand-up comedians. Já, hann er, ég veit það, en jú. Þú veist, þá er ég að meina að hann er kannski ekki húmor. Það sem ég myndi alltaf segja var hann, nú var ég að horfa á 3 klukkutíma viðtaliðan hjá Joe Rogan. Þessi maðurinn getur ekki hjálpað sjálfum sér í því hvað hann þarf að vera upphefið sjálfum sig. Það er alveg, að því að hann á frábæra spretti, svo kemur allt í hennu, ég þarf nú að segja, sko, þegar ég var átt að fara í þolpróf, þá var ég svo góður á hlaupabrettunum, þeir ætla líka að fara að reyna að selja mér úr sér atvinnu íþróttamaður. Hann getur ekki gert grín að sjálfum sér. Það er það sem ég er að meina, sko. Ég meina húmor þannig, en hann er entertainer og hann sko, Donald Trump er náttúrulega bara skemmtikraftur. Hann er ekkert annað. Sko, hann hefur farið 5 eða 6 gjaldþrot og það eru 40 fyrirtæki önnur eða 60 sko sem að, þú veist, hann var að setja rúmföt skilur og skóla og Trump steak og Trump whisky og Trump flugfélag, þetta er allt farið á hausinn sko, að fer allar framkvæmdir sem hann hefur tekið, farið á hausinn nema þið Apprentice sem er hérna, þú ert fired skilur, sem er bara svona skemmtið þáttur og þá er hann og hann er mjög góður að sækja athygli og halda athygli og þannig séð er hann skemmtilegur en hann hefur ekki húmor, það er önnur pæling en gleymum honum í bili. Já, gleymum honum í bili. Sko, það sem ég ætlaði að segja
ég fatta þetta að ég hef mikið áhuga á svona heilun, stjörnuspeki, hver maðurinn, hver ertu og hvað þarftu að gera til að bæta þig, til að komast upp í herti. Ég fatta það þegar við erum að tala saman að þú ert svolítið frústruraður, að þú ert svolítið lokaður inn í því að vera næs, til að Já, ég skil hvað þetta fara. Rísandinn er vörðurinn og vindubrún í kastala persónleika. Hvernig maður kemur, og ef þú ert rísandi krabbin er svona kering. Svona má ég bjóða þér kaffi, Ásgeir Kolben sem er að vinna með mér í podcastinu, hann er rísandi krabbi, hann er ábóðslega kering. Já, bara ábóðslega yndislegu maður. Alveg, og hann er líka svolítið mikið miskilinn, sko. Mjög miskilinn? Já, alvar að tala, þá er ekki til betri maður en Ásgeir. Ég er búin að vera að segja það við fólk, sko, ég er gangandi auglýsing fyrir það hvað hann er góðu gæja, því ég sagði bara einmitt, og að talandi þú veist, að því út af ákveðinu svona, þú veist, hann fór inn í ákveði tímabil þar sem hann var í ákveðinu kreðsu, svo var hann ákveði útlit og hérna, sko, svo gera fjölmiðlan, þannig að ég myndi segja það er réttur mjög miskilinn maður. Sko, hann með tunglistengið eins og David Beckham og Brad Pitt, sem það er alveg til, sko, svona cool gaurinn, skilur. Þannig að hann getur alveg sett upp sólgleru og svo stendur hann svona með svala svipin og andlitin eins og Beckham, skilur, þegar hann er að auglýsa eitthvað, og þá heldur maður Ásgeir er þessi svali, kaldi gæi sem að þykist vera einhver svona töffari, og hann hefur alveg það í sér sem Steinget, en svo kynnist honum og þá er hann með geysilega sterka ábyrgðarkennd og rosalega hjálpsamur og almennilegur og greiðvíkinn og allt öðru vísi, en já, sko, ég til dæmis svona, ég er búin að vera í sviðsljósinu í 40 ár, það veit samt enginn hver ég er, sko. Í raunin ekki, að fólk... Akkur ekki? Að því að ég er frekar lokaður. Já. Ég er nöjd með tungli fiskum og rísandi Plútó, ég er feiminn og lokaður og hef verið alltaf alvarlegur og hef verið að koma fram svona með því að skrifa og tala fæið og það hefur, sko, þetta hefur breyst. En svo var ég með námskeið í Galata, þetta var bara stand-up þú veist, þá er ég bara stand-up comedian, sko, alveg í bland, sko. En það sést ekki nema þú hittir mikið nála. Sko, ég ætla að tala þig. Þig langar að vera meiri eldur út á við. Kóngurinn í kastala persónleikaðinum og ráðgjafinn hugurinn er eldur og marsfrangotorskan er eldur og þetta er svo ertu svona kastali og vörðurinn á vindubrúni sem hleypur út úr kastalunum og tekur móti, hann er krabbi og krabbin sem segir ekki meiða fólk, ekki meiða, taktu tillit til tilfinninga annara og þá vertu varkár, þá lokaru á eldin í þér. Þetta er góð punktur að því ég hef oft hugsað, sko, til dæmis í þessu samfélagi að ég hef ekki verið mjög afdráttarlaus oft í skoðun til dæmis en þá er það líka vegna þess ég nóg klár til að sjá, ok, ég er með einhverja rosa afdráttarlausa skoðun hérna, svo kemur einhver annar með einhverja afdráttarlausa skoðun á móti og við erum að fara að eiga eitthvað rifrild þetta og við getum alveg setið staðið hlið við hlið og skalla hausnum í vegg, þetta er alveg tilgangslaust. En síðan er partur af mér sem hugsar, já, en þú einhvern tíman er þess virði að taka fætið, sko. En þá þarf þetta að vera búin að velja rosa vel, er þetta rétt fæt til þess að bygga? Skilur þú hvað er að fara? Já, algjörlega, sko, ég er hérna með tungli fiskum, ég er svona einingasinnaður, ég bara, Bjarni Ben er bara fínn maður, sko, hann er bara að verja fyrir sig og Gunnar Smári er bara alveg ágættur, hann er að vinna fyrir sósíalista, við erum öll, þetta er svona, lífið er eining og við erum öll að vinna, þannig að ég tek ekki fæting gegn einum meðan einum, en ég tek fæting fyrir fæið stjörnuspeki. Einmitt. Þannig þú þarft í rauninni bara velja þér fæið. Já, það til dæmis kemur að því ég er svo sammála, þannig erum við kannski sammála, ég veit ekki hvort þetta sé að því maður er kannski einhvern veginn svona komin aðeins út úr þessu einhvern veginn, þú veist, mér finnst þetta svo þegar fólk er í alvörunni með einhverja brjálaðar tilfinningar yfir í hvaða stjórnmálaflokkur kemst næst til valda, þú veist, sjáuð ekki að þetta er bara meira en allt það sama, sjáuð ekki tilgangsleysi í þess, því ég segi eins og þú, nú er ég búin að sitja hérna reyndar áður en ríkisstjórnin sprakk, þá var ég bara einhvern veginn æxlaðist að þannig, þá var ég nýbúin að fá eiginlega alla leiðtogana til mín, sko, ég var búin að fá Bjarna Ben, Kristrúnu, Sigmund Davíð
Þorgerði Katrín og jafnvel ykkur af fleiri, en ég sat fyrir framan allt þetta fólk og veist, mennskan í mér. Þessi þáttur áskriftaþáttur. Inni á sölvitryggva.is fá áskrifundur aðgengi að öllum útgefnum þáttum, aukaefni og nýjum þætti í hverri viku.